Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Европӕйы бӕстӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, президент фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕваримӕ. Хицӕн закъонадон акттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссын, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Амыдта сын йӕ фӕлтӕрддзинад. Йӕ коллегӕтӕн мастер-класс ауагъта уӕрӕсейаг зындгонд журналист Руслан Гусаров. Ирон культурӕ ӕмӕ аивад пропагандӕ кӕнын, ахӕм хӕс йӕ разы лӕууы Европӕйы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Пухаты Родионӕн. Уый йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан ӕмӕ йын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ дипломатон архайды тыххӕй. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Гаглойты Алан фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Пухаты Родионӕн, Бенилюксы бӕстӕты Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы цы дипломатон куыст кӕны, уый тыххӕй. Возможности у всех разные, а за границей тем более. С учетом еще и сегодняшней ситуации, Да, это когда пристально все отслеживается. Пухаты Родион дӕр йӕхи рады президентӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта йӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ БРИКС-ы бӕстӕты ирон культурӕйы бонтӕ ауадзыны фӕдыл цы фӕнд кӕны, уыдӕтты тыххӕй. В 2001 году до 2024 года меня избрали председателем Координационного совета российских соотечественников всей Европы. Ну, это не очень. Ирӕттӕ из Бельгии, и не меньше 300 человек живет. В Голландии меньше, во Франции тут больше, в Германии тоже. Мы, праздники мы встречаемся, причем приезжают все с семьями, там, менеджер Губаев, он у нас это никогда не пропускаем. Вазыгджын геополитикон уавӕры фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгтӕ исты зындзинӕдтӕ ӕвзарынц, бафарста Пухаты Родионы нӕ бӕстӕйы президент. Сывӕллӕттӕн проблемӕ уыди скъолаты, бирӕ бӕстӕты. Фӕлӕ вроде бы нал ис афтӕ стабилизировали. Еще планы. Ну, афтӕ прессовали вот русских, это афтӕ, да, то есть. Открыто показывали, афтӕ. Ну, родители жаловались, да, то есть и даже мы раз или два в месяц проводили в Zoom конференцию, афтӕ куыд у, цы у, кӕм цы проблемӕтӕ ис. Значит, Швеции написали письмо от имени родителей, матерей, значит, русских детей, матерям местным, мол, уӕхи дам нӕ бынаты сӕвӕрут, там сывӕллӕттӕ афтӕ куы кӕной. Это очень сильно сыграло, и многие страны потом воспользовались таким примером и написали. Ирон культурӕ ӕмӕ аивад пропагандӕ кӕныны фӕлгӕтты йӕ архайдыл дзургӕ Пухаты Родион банысан кодта, зӕгъгӕ, архайы Ирыстон ӕмӕ Европӕйы сфӕлдыстадон интеллигенцийы хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныныл. Фембӕлды кӕрон Европӕйы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Гаглойты Аланӕн балӕвар кодта альбом ирон нывгӕнджыты конд нывтимӕ. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хицӕн закъонадон акттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссын, уыимӕ наркотикон ӕмӕ психотропон буарадты фӕдыл закъонмӕ дӕр. Хицауады радон ӕмбырды министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ абон ӕркастысты къорд актуалон фарстмӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Экономикон райрӕзты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ фадат ратдзысты хицӕн хуызы архайдтыты тыххӕй лицензитӕ дӕттыны фӕдыл архайгӕ закъонады цы ныхмӕвӕрд фарстытӕ ис, уыдон аиуварс кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма хъалонты кодексы нормӕты бындурыл хицауады уӕнгтӕ раразмӕ кодтой къорд статьяйы дӕр. Настоящий проект закона подготовлен в рамках законотворческой деятельности Министерства экономического развития и в целях единообразного ведения реестров лицензирующими органами необходимо утверждение порядка формирования и ведения реестра лицензии, а также утверждение типовой формы лицензии. Закон Республики Южная Осетия об отходах производства и потребления от 18 декабря 2013 года предполагает лицензирование деятельности по сбору, использованию, обезвреживанию, транспортированию, размещению опасных отходов. В связи с этим необходимо дополнить пунктом 56 статью 1, пункт 1 статьи 17 Закона Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности. Ивӕндзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты наркотикон ӕмӕ психотропон буарадты фӕдыл законмӕ дӕр. Хицауады уӕнгтӕ законы фӕндзӕм пункт банымадтой, йӕ тых чи фесӕфта, ахӕмыл, ӕмӕ ӕхсӕзӕм пункт та бавдисын хъӕуы ног редакцийӕ. Мы предлагаем издать пункт 5 вообще в этой статье исключить, признать утратившим силу, а пункт 6 изложить в следующей редакции. Порядок медицинского освидетельствования лица, указанного в пункте 1 настоящей статьи, устанавливается органом исполнительной власти в сфере здравоохранения по согласованию с органом исполнительной власти в сфере внутренних дел, с Генеральной прокуратурой Республики Южная Осетия и органом исполнительной власти в сфере юстиции. Только после внесения изменения в эту статью возможно будет признать наш приказ очень важным в нашей совместной работе с Министерством внутренних дел о порядке проведения медицинского освидетельствования. Поэтому прошу поддержать. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой юстицийы министрады тӕрхондоны приставты службӕйы ӕмӕ ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы службӕгӕнджытӕн сӕ куысты азтӕ банымайын, пенситӕ сын снысан кӕнын ӕмӕ фидын, афтӕ ма сын компенсацитӕ ӕмӕ пособитӕ фидыны уагӕвӕрд дӕр. Проект постановления разработан в целях реализации закона, соответствующего, который мы принимали в прошлом году и который вступил в силу с 1 августа. Соответственно, предлагаю принять данное постановление, чтобы закон уже в полную силу заработал. Фыццӕгӕм августы йӕ тыхы бацӕуӕг законы проект саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд закон баххӕст кӕнын ӕмӕ пенситӕ афоныл снысан кӕныны фӕстиуӕгӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». 700 абитуриенты онг ахуырмӕ бацӕудзысты паддзахадон университетмӕ, банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз сӕ нымӕц у фылдӕр. Уыдоны хсӕн ис дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ сын фадат ис сентябры мӕйы онг сӕ документтӕ бадӕттынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Университеты абитуриенттӕ исӕн къамис йӕ куыст кодта июлы мӕйы фӕудмӕ, фӕлӕ сӕ бахъуыд документтӕ исыны рӕстӕг дыууынӕм августы онг адарддӕр кӕнын. Ног къуырийӕ та бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ райдайдзысты уӕлӕмхас рӕстӕджы йӕ документтӕ чи бадӕтта, уыдонӕн. По таким специальностям, как юриспруденция, экономика и управление на предприятии, психология, промышленное гражданское строительство, прикладная математика, информатика. Ну, конечно, есть и специальности, на которых мы не добрали пока контрольные цифры. И с этой целью как раз и был объявлен дополнительный набор. На заочном. Можно, да. Озвучить эти специальности, где есть? Ну, к примеру, скажу так. Осетинский язык, литература, русский язык, литература. В основном это учительские профессии, так скажем. Ацы кампанийы фыццаг этапы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты фыццаг курсмӕ ацы аз ахуырмӕ бацӕудзысты 700 абитуриенты онг. Ацы нымӕц чысыл фылдӕр у ацӕугӕ азтӕм абаргӕ. На сегодняшний день, значит, картина такая. Что касается дневного отделения, то у нас результаты даже лучше, чем в прошлом году. Как-то и по отдельным специальностям, и в целом структура дневного отделения, и общее количество. Что касается заочного отделения, то у нас цифры меньше. Документтӕ ист цыдысты боны хайады 12 факультеты, бюджеты бындурыл фӕсаууонмӕ хайады авд дӕсныйады ӕмӕ коммерцион бындурыл фӕсаууонмӕ хайады 16 дӕсныйӕдтӕм. Коммерцион бындурыл фӕсаууонмӕ хайады ис иууыл фылдӕр абитуриенттӕ. Ам уӕлдӕр ахуырад райсӕн ис, куыд астӕуккаг ахуыры бындурыл, афтӕ ма дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Уӕлдӕр ахуырад райсӕн ис ахӕм приоритетон фӕдыздӕхӕнты, куыд муниципалон разамынад, ӕхсӕнадӕмон ахастытӕ, сӕудӕджерадон ӕмӕ ӕмбӕстагон арӕзтад, фармаци, юриспруденци, финанстӕ ӕмӕ кредит. У нас после 1 сентября продолжится прием документов для поступления на заочное отделение. Установочная сессия обычно для заочников начинается где-то 1 октября в основном. И до того, пока не начнется установочная сессия, мы в принципе будем осуществлять прием на заочное отделение. Поэтому, если кто-то не смог вовремя, пожалуйста. Исӕн къамисы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ма сентябры сӕ документтӕ ист цӕудзысты уӕлдӕр ахуырады бындурыл дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ чи бацыд, уыцы хуссарирыстойнаг курсанттӕн абон райстой ӕфсӕддон ардбахӕрд. Фидӕны ирвӕзынгӕнджытӕн ӕнтыстджын ахуыры фӕндиӕгтӕ загъта уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады къухдариуӕгад. Абон райстат, ӕмӕ хошписаг ӕрмӕст фысты нӕ гӕххӕтты, фӕлӕ сӕрды мидӕг дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕнат уӕ дарддӕры службӕйы, уӕ дарддӕры ахуырады. Ӕмӕ ӕвиос легион дӕр хъуамӕ разына ахуырджинад, цӕмӕй дӕр ахуыр сӕрбӕрзондӕй фӕуат, ирон лӕгы ном мак фӕхудинаг кӕнат, уӕ фыдӕлты ном мак фӕхудинаг кӕнат, уӕ ныййарджыты, уӕ мыггӕгты, ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхат, ӕмӕ нӕ фарсмӕ стройы слӕууат, ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарддӕр службӕ сӕва. Курсанттӕ ныфс бавӕрдтой, сӕ хӕстӕ намысджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзысты, уый тыххӕй. Товарищ полковник, рядовой Кудухов для получения присяги прибыл. Я, гражданин Республики Южная Осетия, вступаю на службу в Министерство Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий, присягаю на верность Республике Южная Осетия и ее народу. Торжественно клянусь свято соблюдать Конституцию и законодательство Республики Южная Осетия, выполнять уставы и приказы начальников, высоко нести честь и достоинство сотрудникам Министерства по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидациям стихийных бедствий Республики Южная Осетия. Защищать жизнь и здоровье людей, территорию Республики Южная Осетия от чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера. Обязуюсь быть мужественным, честным и самоутвержденным при исполнении профессионального долга. Строго хранить государственную служебную тайну, содержать в постоянной готовности технику и вооружение, беречь вверенное мне имущество. Если же я нарушу эту мою торжественную клятву, то готов нести ответственность, предусмотренную законодательством Республики Южная Осетия. Поздравляю. Служу Республике Южная Осетия. За строй. Ӕппӕрццагӕй ӕндӕвтой куыд автотранспорт скъӕрыны рӕстӕджы, афтӕ зындзинад ӕвзарын кодтой фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Нӕ горӕты хицӕн уынгтӕ кӕд нырма ӕрӕджы ӕрцыдысты асфальтгонд, уӕддӕр ранӕй-рӕтты фехӕлдысты. Ныр фӕндагон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой сӕ цалцӕг кӕнынмӕ, ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Республикӕйы сӕйраг горӕты цалдӕр сӕйраг уынгтыл цӕуынц дзыхъхъытӕ араст кӕныны куыстытӕ. Уыдон арӕзтадмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы къуырийы райдианы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Уыдон ӕрывнӕлдтой Ирӕтты, ӕстӕм июны Кочысаты Розайы, Харебаты Исахъы, Хуыбылты Валерийы, Пушкины, Хъайтарты, ӕстай ӕстӕм июнь ӕмӕ Медведевы уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уыдон хӕрзарӕзтадмӕ. Горӕты администрацийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ фӕндагаразджытӕ ацы къуырийы кӕрон ӕрывналдзысты дзыхъхъытыл ацы уынгты асфальт сӕвӕрынмӕ. Заезд в микрорайон Московский. Там был произведен ямочный ремонт, было демонтировано старое асфальтное покрытие на этот, около 180 квадратных метров. Новый асфальт, да, там все, вся работа была закончена. Дальше идет у нас демонтаж по улице 8 Осетинская, Кочиева, Валерия Хубулова, по улице Исаака Харебова и еще Пушкина. И остается на завтрашний день остается улица Героев. Приступят к асфальту в понедельник, воскресенье, вот так. Фӕндагон службӕтӕ архайынц, цӕрджыты алы хъастмӕ дӕр сӕ хъусдард аздахын, цӕмӕй аварион бынӕттӕ аиуварс кӕной рӕстӕгыл. Уымӕн ӕмӕ уынгтыл цы уӕрмытӕ ис, уыдон тӕссаг сты автотранспорты змӕлдӕн. Сӕ иувӕрсты ахизыны тыххӕй шофырты арӕх бахъӕуы ныхмӕцӕуӕг хаймӕ ахизын, кӕнӕ та комкоммӕ уӕрмытыл аскъӕрын. Ацы куыстытимӕ ма уыцы иу рӕстӕджы бӕрӕг кӕнынц цъайты уавӕр дӕр, загътой нын горӕты администрацийы. Также были демонтированы и выровнены по линии проезжей части эти смотровые колодцы по улице 8 июня, Исаака Харебова, Пушкина и Кочиева. Все работы, да, которые мы сейчас вот запланированы, я вот, на новой неделе уже они должны подойти к концовке. Да. Лалыты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты уынгты уавӕрмӕ здӕхт цӕуы ӕппынӕдзух хъусдард ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд сӕ фадатмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕнынц рӕстӕгыл. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Цымыдисон ӕрмӕг бацӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Уый тыххӕй массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта зындгонд журналист Руслан Гусаров. Уый ма ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдимӕ. Йӕ лекци стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕмӕ. Цы у документалон фильм ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕны телеуынынады репортажӕй, стӕй гъӕдджын ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнынӕн цы хъӕуы саразын? Нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн, уӕлдайдӕр махӕн, телеуынады журналисттӕн фадат уыд иу кӕнӕ иннӕ медион ӕрмӕг бацӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн. И вот самая главная разница между репортажем и документальным кино в том, что репортаж фиксирует действительность, а документальное кино творчески ее переосмысливает через личность автора, через личность режиссера, через его представление об этой теме, об этих героях. То есть это творческое переосмысление действительности. Мы не просто ее зафиксировали, мы ее еще потом переосмыслили и переложили на язык кино посредством видео или киносъемки, или фотосъемки, а к ним еще добавляются звуковые эффекты. Хъуыстгонд журналист Руслан Гусаров радзырдта, ацы професси куыд равзӕрста, уый тыххӕй. Кӕд ӕй фыццаг фӕндыд юрист суӕвын, уӕддӕр хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ ацыд йӕ фыды фӕдтыл. Уый дӕр уыд профессионалон журналист. 1989 азы Руслан Гусаров ӕфсадӕй ӕрыздӕхгӕ фӕивта йӕ хъуыды йӕ дарддӕры професси равзарыны хъуыддаджы. Уый йӕ фыццаг фоторепортаж сарӕзта Махачкалайӕ Дагъыстаны хӕххон районмӕ ног авиарейс бакӕныны тыххӕй. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй уыцы рӕстӕджы уый фӕтых йӕ тасыл ӕмӕ ма равдыста ныфсхастдзинад дӕр. Жутко было мне страшно, в том смысле, что надо было, оказывается, решать вопросы, надо было разговаривать с людьми, надо было преодолевать стеснение, как это делать, как разговаривать, как добиваться того, чтобы тебе пошли навстречу, чтобы тебя взяли в этот самолет. Как-то я испытал, конечно, очень бурю эмоций, но не буду долго об этом говорить, скажу лишь такую вещь, что я в итоге попал на этот самолет Ан-28, мы полетели в горы, у меня был фотоаппарат, я не просто снял там все, я этих летчиков заставил взлететь и сесть в горах специально для меня, чтобы я их сфотографировал. Я своей наглости поражался, удивлялся очень долго. Афтӕ райдыдта репортер Руслан Гусаровы сфӕлдыстадон фӕндаг. Журналистикӕйы факультеты фыццаг курсы ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр ӕмгуыст кодта хицӕн мыхуырон органтимӕ. Йӕ журналистон фӕндагӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1994 азы ӕмӕ НТВ исӕн къорд Хуссар Ирыстоны та кусын райдыдта 2004 азы. Журналисттӕн фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕм. Афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл фӕзындысты фыццаг репортажтӕ Кафт Лезгинкайы, Скъола-студи Пять сторон света-йы ӕмӕ зындгонд ирон кафӕг Плиты Нодары тыххӕй. Ахӕм хуызы журналист йӕхицӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр Кавказ байгом кодта ӕндӕр фарсӕй. Ацы рӕстӕг уый йӕ биографийы нымайы иууыл ӕнтыстджындӕр сфӕлдыстадон рӕстӕгыл. Люди специально учатся в ВГИКах, учатся в других вузах, где отдельно изучают режиссуру, сценарий документального кино, продюсерское дело. Очень важный момент. Как ты готовишь этот фильм, как ты на него заходишь, что в итоге получается. Руслан Гусаров у бирӕ премиты лауреат ӕмӕ паддзахадон хорзӕхты хицау. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтытӕ раст хъусын кӕныны тыххӕй За заслуги перед Отечеством фыццаг къӕпхӕны майданӕй. Журналистикӕ йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ профессионалон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад равдисыны тыххӕй та Руслан Гусаровӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты кадджын ном. Те, кто захочет снимать документальное кино, надо просто понять, что этому надо учиться, читать, говорить со специалистами, анализировать. И тогда ваше документальное кино, путь к нему будет намного проще, интересней и профессиональней. Вы избежите ошибок, наиболее часто, которые преследуют всех тех, кто не придает этому значения. В эту ловушку попадают наши коллеги-репортеры. Они думают, что раз умеют снимать репортаж, если они опытные, маститые и так далее, иногда, ну, сносят головы, иногда они чересчур о себе большого мнения, попадают в документальное кино, а это, выясняют они уже на месте, совсем другая профессия. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.